Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Indonesia nguningayang panglalahan kasus terkonfirmasi cacar monyet ring Indonesia. Kasus kapertama puniki rauh saking krama lanang sane mayusa 27 warsa saking DKI Jakarta. Manut juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril, wenten adiri sane kajantenang sane rauh saking DKI Jakarta indike inucap kauningin risampun molihang laporan pemeriksaan PCR. Sakadi sane kawedar ring konferensi pers daring kaketus saking Kantor Berita Antara, paiketan dane ngwewehin yening pasien inucap wantah pinaka pelaku perjalanan saking dura negara tur madue gejala panes miwah demam angga sariraipun. Tios panesipun taler nguningayang pembesaran kelenjar limpa nanging nenten rawat. Ruam kapanggihin ring rupanipun, tapak tangan, cokor miwah ring purus. Paiketan dane taler ngicen apresiasi majeng Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta sane sampun digelis nampenin ritatkala wenten pasien sane madue gejala cacar monyet malarapan nglaksanayang PCR antuk mastikayang panyungkanipun. Antuk kalih rahina asil PCR sampun sida kauningin, inggih punika positif terkonfirmasi. Kasus cacar monyet wantah pinaka kasus sane nglahlahin tur muatan kontak tracing majeng krama sane naenin kontak erat sareng pasien inucap. Paiketan dane taler ngajantenang kantos rauh mangkin sampun 23 kasus suspek cacar monyet sane katampenin, 22 kajantenin negatif cacar monyet nglintangin panureksan PCR. Bali Post nguningayang.